Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Vandredi 16 Fevriye. Dan bilten tanto, Lakour Mazistra i prezant rapor lanket dan sirkonstans lanmor prizonnyen Robert Banane. Minister Lapes e Lagrikiltir i sinyen dezyenm lakor avek Lorganizasyon Manze e Lagrikiltir Nasyon Ini pour asir sekirite manze dan pei. Premye Minis Letyopi, Haile Mariam Desalegn, i demisyonnen konman sef gouvernman e dirizan parti ki o pouvwar. Bilten an detay, O Komiser Endyen pour Sesel in prezant pozisyon son pei lo size sa fasilite militer ki pe anvizaze fer lo zil Assomption. O Komiser Ausaf Sayeed in dir ki Lenn in dir ki sa fasilite pa en baz militer pour Lenn, me en fasilite pour protez lanmer Sesel e osi Losean Endyen. I dir ki annan bokou spekilasyon an relasyon avek sa fasilite e ki bokou dimoun pe opoz sa proze, i mank lenformasyon lo sa size. Swivan lakor ki gouvernman Sesel ti sinyen avek Lenn resaman pour devlop en fasilite militer lo zil Assomption, in annan plizyer dimoun ki'n eksprim zot dezakor pour sa proze. Serten ti desann anvil avek plakar pour pas zot mesaz e ti osi annan reaksyon lo zournal e medya sosyal. Apremidi, O Komiser Lenn pour Sesel ti prezant pozisyon son gouvernman lo sa size. Premyerman, i ti koz lo sa bon relasyon plis ki 40 an ki Lenn i annan avek Sesel, kot i dir Lenn in ed Sesel dan plizyer domenn, sirtou militer, pour protez son lanmer e osi son sitwayen. I dir ki a okenn moman Lenn pa'n zanmen menas souvrennte Sesel e ki bann ki pe sizere ki pe fer sa la avek sa size Assomption i mank lenformasyon. There is a lot of speculation which is there. So that is where the responsibility of both governments is to educate properly the benefits of it. Main concern is people talking about, "Oh, territory sold to India." No, territory is not sold to India. Territory is not leased to India. They are talking about sovereignty. Sovereignty lies with Seychelles. People who want to go, they can go and see right now. Is there any Indian presence there? Is there any Indian installation? It's not. Msye Ausaf Sayeed in met lanfaz ki lobzektif Lenn atraver sa proze se pour non selman fer lanmer Sesel pli an sekirite, me osi Losean Endyen an antye, sirtou pour protez bann bato ki pas dan Suez Canal e lanmer Mozanbik, ki enn bann larout enportan pour komers. We are living in a collective interdependent world where you can't say that this particular region, I don't mind what is happening. You know, you can't have a security of your own country without necessarily, you know, looking it in the framework of the larger security of the Indian Ocean, and by extension, you could look at the larger security of the whole region. The way threats to humanity, the threats to countries which are there is increasing. So the way in which such challenges have to be countered also has to be, you know, planned carefully among the countries. So India is working closely with our bilateral partners, not just with Seychelles, but many other countries. During the piracy attacks, there were a lot of naval ships patrolling the Indian Oceans, from the European Union, from India, all those countries. They didn't need to set up base to do this. I mean, with the technology nowadays, you don't need to be physically on an island. Why does India need another island to set up base for that then? In most countries, what happens is that you do continuous surveillance through your naval aircrafts, helicopters, just to identify these things. Now, if the capacities of some countries are limited, you are unable to do so, more so because if your entire things are based in Mahé, and that too for a very small force where you have to have that extra capacity both to have, you know, assets here as well as there. Now, let's say if something happens there, how much time will you take to mobilize an aircraft to just to go there, and how many personnel will be required to do that? It's practically impossible. You won't be able to do so. That same applies, it's a general thing. Like, for example, two countries, why do they set up embassies? Why do you have a high commissioner talking to our friends from media here? Where our chief spokesperson from Delhi can talk. The idea is to be near, close by, so that you are actually seeing what is happening. One of the worries of the local people here is that what if India is involved in somehow in some fight with some other countries? This place could be targeted. There are several countries which are there in the region. For example, you have French in the Reunion Island. You have not seen a new Third World War, you know, coming out of that. No. But the agreement does provide for certain safeguards in times of certain emergencies, where both the countries can decide, you know, to temporarily suspend the thing. But all this is speculative because it's more the benefits outnumber more the kind of speculation which is there. Lo size kou total sa proze ki en sif 500 milyon dolar ti'n ganny mansyonnen, Msye Said in dir ki pour le moman le de kote pankor tonm lo en sif konbyen sa proze pou koute, lefet ki zot ankor pe finaliz bann striktir ki pou annan lo sa zil. So I don't know on what basis the 500 million figure has come up, but I did tell you that the facility has to be of a nature where, you know, a particular type of aircraft should be able to land, a particular size of ship should be able to land, otherwise, should be able to dock. Otherwise, you know, the meaning of a facility is not there. So once these technical discussions are come up, you may get your figure. Lo size lefe ki sa proze i kapab annan lo lanvironnman, sirtou avek Aldabra ki pa lwen, Msye Said i dir ki en letid lenpak lanvironnman ti fer par en lorganizasyon enternasyonal endepandan pour zisteman vwar lefe ki sa proze i kapab annan lo lanvironnman. Zis pour note ki sa size in osi o sant diskisyon en rankont ki biro Vis Prezidan ti fer avek Komite bann Zafer Enternasyonal e osi Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal. E sa proze i ekspekte al devan Lasanble Nasyonal byento pour ratifye. Lalwa ki pou permet etabli en Komisyon Nasyonal pour Laverite e Rekonsilyasyon in ganny ekri e pe ganny finalize. Sa lalwa i ekspekte ganny prezante dan Lasanble Nasyonal mwan prosen. Se Chairman Komite pour Laverite e Rekonsilyasyon Nasyonal Lasanble Nasyonal, Wavel Ramkalawan, ki'n dir sa. E se en avoka Britanik, Richard Rogers, ki annan en ta leksperyans dan sa domenn, ki'n ed sa komite pour ekrir sa lalwa. Msye Rogers i Sesel aktyelman e bomaten akonpannyen par Msye Ramkalawan e Vis Chairman Komite pour Laverite e Rekonsilyasyon Nasyonal dan Lasanble, Charles De Comarmond, ti al rann en vizit Prezidan Danny Faure State House pour koz lo sa lalwa. Pandan plizyer lannen, Msye Rogers in travay dan plizyer pei pour ed zot etabli zot Komisyon pour Laverite ek Rekonsilyasyon, lakour ki ziz bann krim lager e osi pour met an plas bann mekanizm ki protez drwa imen, bann travay ki'n anmenn li Rwanda, Uganda, Sierra Leone, Bangladesh, Kanboz, Yougoslavie e Kosovo. Aktyelman, i diriz komite ki'n ganny etabli Sri Lanka, swivan demann Nasyon Zini pour sirvey prosesis rekonsilyasyon dan sa pei, e i pe osi asiste Sesel drafte son lalwa pour li kapab etabli son Komisyon Nasyonal pour Laverite ek Rekonsilyasyon. Bomaten, Msye Rogers, ansanm avek Chairman e Vis Chairman Komite pour Rekonsilyasyon Nasyonal dan Lasanble, Msye Ramkalawan ek Msye De Comarmond, ti abord serten laspe partikilye sa lalwa avek Prezidan Faure, parey pardon, konpansasyon e sa gran defi ki bann komisyon parey atraver lemonn i fer fas avek, ki mannyer pour zer lekspektasyon piblik. No Truth Commission is going to please everybody. It can't be everything for everybody. If people want an eye for an eye and a tooth for a tooth, then they're going to be disappointed, because that's not what this commission is for. This commission is for finding out the truth about what happened in a difficult period of Seychelles' history. It's about allowing victims to tell their story. It's about allowing perpetrators to give their version of events and explain why things happened. And it's about national reconciliation. And hopefully, with the process, we will see some healing. People will come out of the process less angry about what's happened, less frustrated about nothing happening. And then, with that reconciliation, the society will be able to move forward in a more healthy way. Sa lalwa ki pou permet kreasyon sa Komisyon Nasyonal lo Laverite ek Rekonsilyasyon pe ganny finalize ansanm avek rapor Komite lo Laverite ek Rekonsilyasyon Nasyonal dan Lasanble. An Mars, nou pou prezant devan Lasanble rapor final sa Komite lo Laverite ek Rekonsilyasyon Nasyonal. E letan nou ava prezant sa, nou ava osi met sa lalwa. E once ki Lasanble i aprouv sa, then aprezan, nou ava vin prezant sa avek Legzekitiv, atraver Msye Faure antan ki Prezidan. E apre sa, nou espere ki pou dir sa National Commission i ava ganny etabli, epi travay i ava kontinyen pour nou anmenn laverite lo sa bann levennman otour le 5 Zen 77, e osi bann ensidan asosye avek sa. Dan kad sa prosesis rekonsilyasyon nasyonal, i annan en tribinal ki pe get dan bann ka lenzistis kot Leta in pran later e propriyete serten son sitwayen. Sa lot tribinal ki Prezidan Faure ti dir pou osi ganny etabli, ti pou ziz bann ka labi komet par lapolis e militer, me sa pa ankor ganny etabli. Sa i enn bann size ki nou'n koz lo la, e sa ki li in dir avek nou, se ki Attorney Zeneral pe travay lo de morso lezislasyon, e sa se pou, konmsi pou separ lapolis avek larme, alor i ava annan de olye enn. Komite Lasanble Nasyonal kont Viktimizasyon in fer bann propozisyon lo fason pour travay dan en fason pli efikas, letan zot bezwen fer fas avek konplent e bann ka ki piblik in anmennen. En kominike i dir bann manm sa komite in fer zot premye rankont an Avril lannen pase, e ziska prezan, 490 ka in soumet avek sa komite, e ladan zot in ekout 152 ka. Bann ka ki zot pa ankor ekoute i bann ka ki pa kalifye konman viktimizasyon. Manda sa komisyon i pour ekoute e fer lanket dan bann ka viktimizasyon avek bi elimin sa problenm dan pei. Vice Chairman sa komite, Clifford Andre, ti diriz diskisyon e bann manm in fer propozisyon konsernan fason pour travay avek plis lefikasite. An Mars, sa komite pou rekomans ekout bann ka ki piblik in soumet e apre sa, zot pou kontinyen aksepte bann konplent piblik e travay lo fason pour amelyor prosesis pour ekout sa bann ka. Lakour Mazistra in prezant rapor dan sirkonstans lanmor en prizonnyen an Mars 2016. Robert Banane ti mor lopital Sesel apre ki ti'n tonbe sorti lo twatir en batiman prizon Montagne Posée pandan en rayot laba. Deswit apre, ansyen Prezidan James Michel ti demande ki en lanket i fer pour etabli sirkonstans lanmor Banane. Komite lanket dan sa lensidan ti ekout 47 temwen e egzamin 27 levidans. Dapre rapor sa lanket, ti annan 21 koud fizi pandan sa lensidan le 17 Mars 2016. Touzour dapre lanket, kat zofisye kot prizon ti admet ki zot in tir koud fizi, me dapre levidans, kot 12 fizi ti ganny sezi, selman trwa fizi ki ti'n ganny servi. Sa rapor i azoute ki komite lanket ti anmas selman en kartous kot prizon e ti annan trou kot bal fizi in traverse lo twatir en batiman e ki lotorite prizon ti admet avek komite lanket ki zot ti netway prizon apre sa lensidan, me zot dir ki zot pa'n anmas okenn kartous. Parmi sa bann zofisye ki ti'n tir koud fizi, i bann zofisye Nepale ki dapre lotorite, zot ti ganny formasyon pour fer sa kalite travay. Me dapre lanket, napa okenn rikord ki zot in vreman ganny sa formasyon. Sa rapor i fer sorti an plis, rikord kot sa bann zofisye i sipoze sinyen letan zot pran fizi pa ti annord, ki vedir komite lanket pa'n kapab vreman idantifye lekel zofisye ki ti avek tel fizi. E touzour dapre rapor lanket, okenn zofisye ti napa lotorizasyon sorti kot en zofisye senior pour tir koud fizi sa zour swar. Dan son bann komanter, Lakour in dir ki posib ki lanmor Robert Banane, ki ti'n kondann 2 mwan prizon, i swiv en blesir ki ti gannyen avek en bal fizi AK-47, ansanm avek lezot blesir ki in sibir letan i ti tonbe. Me, vi ki bann rikord prizon pa annord, i pa posib pour prouve lekel ki responsab pour sa koud bal ki Robert Banane ti gannyen. Mazistra Natasha Barrion in rekomande ki prizon i annan en pli bon fason gard rikord bann travayer e lekel ki zot donn zarm. Dezyenm rekomandasyon i ki prizon i annan en prosedir byen planifye dan ka kot i annan en rayot e kan ki en zofisye i kapab servi son zarm. In osi dir ki dan ka en lensidan, lotorite prizon i devret prezerv levidans ziska lanket i terminen. Lot rekomandasyon i ki bann fasilite medikal ek landrwa ki met zarm kot prizon i ase elwanye avek landrwa kot bann prizonnyen i ete. In azoute ki prizon i merit fer levanter pour tou bann resours e lekipman ki zot annan e fer bann lafouy regilyerman dan bann kaso pour asire ki prizonnyen napa okenn keksoz ki zot kapab servi konman zarm. Mazistra Barrion in osi dir ki devret tre kler lekel ki ansarz prizon letan i annan en rayot. In azoute ki prizon i devret ganny plis resours finansyel pour mezir sekirite tel ki kamera, alarm e plis zofisye sekirite. Dan ka lanket, Mazistra Barian in dir ki merit annan zofisye eksper dan krim. Par egzanp, dan ka en lanmor, in rekomande ki se en zofisye forenzik ki fer letopsi. Dernyen rekomandasyon ki Mazistra Barian in fer, i ki Minister Lasante i fer en lanket entern lo sa dimoun ki ti fer loperasyon lo Robert Banane, akoz i posib ki in annan serten neglizans ki'n arive lo son par. I pe osi rekomande ki Departman Lapolis osi i fer son lanket entern, akoz i paret ki in annan zofisye ki'n abiz zot pouvwar dan sa lensidan. Rapor sa lanket pou ganny soumet avek Komisyoner Lapolis, Minister Lasante, Minis pour Zafer Entern ek Lotorite Prizon. I pou osi ganny pibliye lo sit web lenformasyon legal, SELI. Vis Prezidan Konsey Leta Kiba, Mercedes Lopez Arcia, in vizit Zarden Botanik bomaten, kot in plant en plan bwa gro lapo ki andemik isi Sesel. Sa Vis Prezidan ti akonpannyen lo sa aktivite par Minis Lanvironnman Didier Doglé e Sef Egzekitif Zarden Botanik Raymond Brioche. Bwa gro lapo i enn bann plant andemik ki tre rar isi Sesel, e sa enn ki Vis Prezidan Arcia in plante, i premye ki plante dan Zarden Botanik. Pour lemoman pa kler si i annan okenn valer medisinal. Apre ki ti'n fer sa zes senbolik konman souvenir son vizit isi, sa Vis Prezidan ti vizit Park Torti, kot i ti kapab vwar torti zean, ki bann pli gro torti ki egziste dan lemonn. E Vis Prezidan Kiba, Mercedes Lopez Arcia, in dir ki i enpresyonnen avek labote Pralen e ki ti en privilez pour li vizit Vallée de Mai. Madanm Arcia i dir ki in kapab egzers son drwa pour vizit sa sit patrimwann UNESCO. Ansanm avek son delegasyon, zot ti osi vizit lopital Baie Sainte Anne Pralen. Anviron 10 er, avyon Lakonpannyen Devlopman Zil, IDC, ti ariv lo erport Amitie avek Vis Prezidan Konsey Deta Kiben, Mercedes Lopez Arcia, e son delegasyon, akonpannyen par Minis pour Lanvironnman e Sanzman Klima, Didier Doglé. An arivan, i ti ganny akeyir par manm elekte dan Lasanble Nasyonal pour distrik Grand Anse, Wavel Woodcock, Sekreter Prensipal pour Lanvironnman, Alain de Comarmond. Prezan osi ti Administrater Distrik Grand Anse, Moses Barbé, e Administrater Distrik Baie Sainte Anne, Denis Santa, e Kordinater Progranm Lanvironnman pour Pralen La Digue, Shirley Joubert. Del distrito de Praslin. Un placer. Welcome, madam. I'm Denis Santa. I'm the district administrator for Baie Sainte Anne. Sorry? District administrator for Baie Sainte Anne. Del distrito de Baie Sainte Anne. Mucho gusto. Good morning, madam. Welcome. Shirley Joubert, Environment Coordinator for Praslin. Premye landrwa ki Vis Prezidan Arcia ti vizite ansanm avek son delegasyon ti Vallée de Mai. An arivan kot sa sit patrimwann mondyal, i ti ganny en tre bon akey avek Sef Egzekitif Fondasyon Bann Zil Sesel, SIF, Madanm Frauke Doglé, ansanm avek bann travayer Vallée de Mai. Madanm Arcia ti ganny fourni avek lenformasyon lo sa rezerv, anmenmtan ki ti fer en pti letour. I ti ganny sans dekouver pway kokodmer avan ki ti ganny plise. I ti osi resevwar kado. Madanm Arcia ti answit vizit lopital Baie Sainte Anne. I dir ki i enpresyonnen avek labote Pralen. Para nosotros es una isla maravillosa. For us, this is a wonderful island. Ha sido una oportunidad poder visitarla como parte de nuestra visita a Seychelles. It's been a great opportunity to have visited this island as part of our visit to Seychelles. Impacta su belleza natural. We are impressed by its natural beauty. Y haber estado en el Valle de May, And being able to visit Vallée de Mai, it's a privilege for us. Aquí sí hice uso de mi derecho, porque es patrimonio de la humanidad. And then I was able to exert my rights since it is a world heritage. Aktyelman, i annan selman en dokter Kiben ki travay lo Pralen e en lot lo La Digue. Madanm Arcia i dir ki i'n kontan pour rankontre zot e osi dokter Seselwa ki'n etidye Kiba. Vis Prezidan Arcia i dir ki i apresye zefor ki gouvernman Sesel e Lazans Lasante i mete dan servis lasante avek bi amelyor kalite lavi bann dimoun dan pei. Lo más especial, But most especially en el desempeño de esos profesionales in the performance of these professionals that are working together as brothers and sisters in this profession, como defensores, un colectivo defensor advocates de una misión of one mission. Y lo mejor, de la misión, And the best of this mission la satisfacción de los pacientes. is the satisfaction of patients. Sa vizit ti termin avek en dezennen kot lotel Lemuria. Sesel i ekspekte ganny sipor Nasyon Ini dan plis ki 10 proze, sekter lanvironnman, lapes e lagrikiltir, pour en valer plis ki 2 milyon roupi. Sa i atraver en lakor ki Minister Lapes e Lagrikiltir avek Lorganizasyon Manze e Lagrikiltir Nasyon Ini in sinyen. Pandan sa dernyen 4 an, FAO in siport bann diferan proze ki Sesel in fer dan domenn lagrikiltir, lapes, lanvironnman, lafore e nitrisyon. Sekter lapes ek lagrikiltir i tre enportan pour Sesel. En rediksyon dan lenportasyon lavyann, pwason, fri ek legim e ganny sa bann prodwi lokalman i vedir mwens depans pour pei. Sa i bi prensipal sa lakor ant Lorganizasyon Manze ek Lagrikiltir Nasyon Ini, FAO, ek Minister Lapes ek Lagrikiltir. Se Minis pour Lendistri, Devlopman Lantreprenarya ek Linovasyon Biznes, Wallace Cosgrove, ki ti siny lagreman dan labsans Minis responsab pour Lapes ek Lagrikiltir, Pamela Charlette. I think it will allow all the partners that will benefit under this CPF to be able to take advantage of the opportunities and use the assistance, the technical assistance that we are getting to better develop their respective sectors and to assist in areas where it is very, very much needed. Sa lakor i en garanti ki FAO pou siport Sesel dan omwen 12 proze dan sekter lagrikiltir, lapes, lanvironnman, lafore ek nitrisyon pour en valer 2.6 milyon dolar. Reprezantan FAO, Patrice Talla, i dir en rediksyon dan lenportasyon manze i neseser. We have been able to cover all the priorities that were defined for 2014, 2017, and I think here I really recognize the role and the commitment of the different ministries in Seychelles. The main purpose of our work is really to reduce the level of importation of food in the Seychelles. I will not come back on the impact of the importation because, as you know, the level of importation has an important impact not only in the economy, because you spend a lot of money to import, but also on the health issues in Seychelles. Anefe, Sesel in deza siny en lakor avek FAO an 2014, ki ti pour en peryod 4 an, ziska 2017. Bann Sinwa atraver lemonn pe selebre komansman zot nouvo lannen ozordi. Sa i osi leka isi Sesel, kot Lenstiti Confucius ansanm avek Liniversite Sesel in organiz plizyer aktivite pour sa lokazyon. Sa ti kot Unicafe Anse Royale. Sa lannen, bann Sinwa pe selebre lannen Lisyen dapre zot zodyak. Zot dir ki lanmitye i enn parmi bann valer ki Lisyen i reprezante. Alor, Lenstiti Confucius, ki'n etabli Sesel depi 2014, ti'n envit bann etidyan ki pe aprann langaz Sinwa isi Sesel pour komemor sa lanmitye ant Sesel avek Lasin. Wi, laklas Sinwa i pa enn ki fasil, en. I zis parey zot vin dan nou laklas parler, zot demande konmsi ki mannyer pour koz Kreol, zot war li difisil, nou osi nou war li vreman difisil konmsi pour aprann. Selman avek letan, si ou pe fer li toulezour, i vin natirelman. Nou annan en bon pe marmay ki'n ganny entrodwir a langaz Sinwa. Apre nou'n fer de trwa trips, nou'n al vizit en pe Lasin, Great Wall of China, nou'n fer en pe letour bann museums. Apre nou'n aprann en pe ki mannyer pour fer en pe bann manze Sinwa. Dumplings i en pla ki ganny fer a lokazyon nouvo lannen Lasin. Tradisyonnelman, i ganny prepare an fanmir, vi ki sa lokazyon i en letan kot bann Sinwa i profite pour vizit zot fanmir. Preparasyon dumplings ti parmi enn bann aktivite. The dumplings, I think for them it's a little difficult because it's first time to try. Premye fwa mon pe fer la. Lapat in deza ganny prepare avek son stuffing. Nou pe zis met li, par egzanp, pour fer son pti pos, pour met ladan, bon, i fasil, wi. Ti osi annan lezot aktivite parey musical chairs, tug of war, e osi sanson an langaz Sinwan. Ti annan en demonstrasyon Tai Chi, ki en form lar marsyal ansyen ki orizin Lasin. Bann ansenyan Sinwan ki montre sa langaz isi ti'n osi fer bann legzanp paper cutting, ki enn bann lar baze Lasin. In rural areas of China, when New Year comes, they decorate their homes with the paper cutting on the windows, especially in northern part of China. And a lot of, you know, people in China, especially the crafts, the folk people, they have the art, craft art of cutting the paper in different styles and different flowers, animals, all kinds of the beautiful things they see around them. Apre ki bann dumplings ti'n fini ganny prepare e kwi, bann etidyan e ansenyan ki ti la ti kapab gout sa pla tipikman Sinwan. Selebrasyon Nouvo Lannen Sinwan i dir pour 15 zour e i pou termin le 2 Mars. Sa batiman ki koste avek batiman prensipal Labank Santral in konmans dekoste. Gouverner Labank Santral i dir ki zot in kapab etabli ki sa pe arive akoz travay ki pe fer lanmenm obor kot Pirates Arms ti ete. An vi sa sitiasyon, Labank Santral in demann son bann lokater pour sorti dan sa batiman konman en mezir prekosyon. Fodre ou pe get de pre pour vwar sa lekar ant batiman prensipal Labank Santral ek sa enn ki koste avek li. Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, i dir ki bann premye lobzervasyon ki sa batiman ti pe dekoste e konmans kabannen ti ler travay ti repran le 3 Zanvye. Ler staff ti ariv kot building pour zot antre, sa ki nou apel staff entrance, en laport akote, ti remarke pour dir sa laport i bloke, pa ti pe kapab ouver. E ler evalyasyon i ganny fer, ti remarke pour dir i annan en deplasman. Konman en mezir prekosyon, Madanm Abel i dir ki zot in demann zot bann lokater pour sorti, sa i 30 travayer Trezor e trwa travayer Komisyon Etik. Apre i annan Departman Teknolozi Lenformasyon, DICT, ki li i annan serten son fasilite ek lekipman ki dan sa landrwa. Batiman prensipal Labank Santral li menm pa'n ganny afekte. E dapre dernyen mezir ki'n ganny pran ozordi, sa lekar ant sa de batiman in ariv 77 milimet. E deswit apre, desizyon ti ganny pran pour konsey bann lokater pour rod en lot landrwa. Sirtou avek Trezor, ki annan en kantite enteraksyon avek piblik akoz i fer peyman gouvernman. Nou osi nou ganny afekte, sirtou avek nou servis banker, kot nou bezwen fer bann lezot alternativ pour fer sir pour dir napa okenn sitiasyon kot sistenm finansyel pa pe neseserman ganny larzan. Wi, pou annan serten lenkonvenyans, me selman nou pe fer sir pour dir bann servis ki Labank Santral i ofer ek sa ki Trezor i ofer, i ganny afekte lo en pozisyon minim ki piblik pa pou ganny afekte dan en fason negatif. I annan en pti pe letan ki Fon Pansyon Sesel in konmans travay pour konstri en nouvo batiman kot Pirates Arms ti ete, e vi sa sitiasyon, travay in arete tanporerman pour ki en evalyasyon i ganny fer. Ozordi, mon pa kapab dir ou pour dir nou annan en solisyon, nou napa en solisyon. Nou, nou pe esper sa letid fini e regard ki rekomandasyon ki pou ganny met ater. Me selman nou an etrwat diskisyon avek Pension Fund pour nou regard tou bann paramet, akoz i pa zis en building ki pe deplase, avek sa bann sanzman ki nou pe fer, i annan bann kou ki vin avek, so nou bezwen fer sir pour dir tou bann fe i ganny etabli e desid fason pli meyer ki fer sir pour dir safety dimoun ki dan building, ki pas obor building, i santi li konfortab. Sa batiman ki pe dekoste ti konstri an 1999, i annan trwa letaz. Pour servis Labank Santral, labank pou ouver Lendi parey labitid, me Trezor li pou fermen apartir Lendi ziska ki Minister Finans i fer nouvo laranzman. Vwala, se la ki nou termin bilten pour la aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.